Aina, ti znaš da si ti meni maksuz posebno draga, predraga. Eto, da budem iskren, draža od onog mog pravunuka. Ma, i sam moj Faruk, to je jedna opična budaletina. Ostavit takvu ženu ko što si ti, pa to more samo lud čovjek. To ćemo tek vidit. Niko nikad Ajnu nije ostavio, pa neće ni on. Pa ja sam mu govorio, Faruk, sine, ti da živiš 1000 života, ti ne moraš naći takvu životnu saputnicu ko što je ona tvoja divna Ajna. Eto, draga ženo, pogledaj se i sama, pametna, zgodna, dobra domaćica, kulturna, da Bog da crkova ako laže. Pa ali stvarno nije, izete to što kao meni vi govorite, ali vam je svaka na mistu. Mo 1000% žena bez mane, ja sam sve njemu tako govorio, ali Kenjac navro da te ostavi i gotovo, tvrdoglavko magare. Ma samo da je meni znate di je on uteka, izbila bi ja njemu tu tvrdoglavost iz glave, ja mu kažem. I dok mi ne kaže, zašto me ostavija? Ama draga Ajna, tu mogu proć decenije, to ti neš ni doživit, ja moram doživit jer sam u čača. Ma niđe, ja ne iđen, izete. Kad tad će se on pojavit, a onda će vidit Boga svoga, ja mu... Crku, ali eto, Ajna, ja nešto tebi moram priznat, ti si meni nekako srcu prirasla. Dobro, pa recite, izete, šta je? Evo sad, njega nema i neće ga bit. Pa nije zgodno da ti budeš ovdje u stanu sa mnom. A šta vi to hoćete reći? Vi hoćete mene izbaciti iz stana, jeli? Ma neću te izbaciti, dijete, drago, ali ovo je mali grad, bolan. Kako ćemo ti i ja sad biti sami u stanu, šta će čaršija reći? Koliko god ja godina imao da ima u meni vas da čuči neko muško, nikad ne znaš kad će se dići. Jednom razmisli, bolan, ma prođoš je ti, bolan, proletiše najbolje godine. Ja rospije, braćo moja mila, klasična kuferuša. Kad jednom se usili s kuferom, nema te sile.